Пӗчӗк лапамсенчен ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем таранах. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче физкультура ӗҫченӗсемпе спорт тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те пысӑк ҫитӗнӳпе палӑракан спорт ӑстисем сахал мар. Виктория Жилинапа Сергей Морозовшӑн Олимп стадионӗ иккӗмӗш кил евӗр. Кунта вӗсем ҫӗршыври анлӑ ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Спортри пӗрремӗш утӑмсем, пӗрремӗш ҫитӗнӳсем паян та асрах. Вӗсене ҫамрӑксем пӗтӗмпех пултаруллӑ та чӑтӑмлӑ Светлана Морозова тренер пулӑшнипе, вӑл ҫак тупӑшу тӗнчине ҫул уҫса панипе тума пултарнӑ. Сначала делаешь с промежуточным шагом, потом без промежуточных прыжок на одной ноге. Светлана Николаевна ачаранах ҫӳллӗшне сикме юратнӑ. Малтан ашшӗ-амӑшне шкаф ҫинчен вырӑн ҫине сикнипе тӗлӗнтернӗ пулсан, ҫулсем иртсен вӑл Чӑваш Ен чемпионки тата рекордсменӗ пулса тӑнӑ. Паян вара пултаруллӑ хӗрарӑм Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Вӑл вун-вун ҫамрӑка хӑйӗн пуян пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне парать. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ вӑл тренертан та спортсментан та килет. Эпир тренерсӗр ҫӗнтерейместпӗр. Пирӗн тренер питӗ лайӑх, вӑл пире ӑнланать, пире вӑйлӑ пулӑшать тренировкӑсем ҫинче, пирӗн вӗҫ лайӑх пулать унпа пӗрле. Эпӗ тренер-преподаватель пуласшӑн, хамӑн тренерӑн опытне ачасене парасшӑн. Светлана Морозован ывӑлӗ Сергей те унӑн ҫулӗпех каяс тенӗ. Вӑл ҫӳллӗшне сикес енӗпе Раҫҫейӗн спорт мастерӗ. О, Сергей Морозов берет 2-18. Викторийӑпа Сергей, вӗсен сумлӑ тренерӗ Светлана Морозова физкультурӑпа спорт уявне Чӑваш Енре паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Спортсменсен ҫитӗнӗвӗсемпе тренерсен тӳпине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та пысӑк хак парать. Уяв тӗлӗнче вӗсемпе вӑл ҫавра сӗтел тавра тӗл пулчӗ. Темиҫе ӑрӑва, темиҫе ҫитӗнӗве пӗрлештернӗ калаҫу савӑнӑҫпа хавхалану парнелерӗ. Малашлӑхра спортсменсене ҫӗнӗ стартсем кӗтеҫҫӗ. Вӗсене парӑнтарма вӑй-халпа ӑнӑҫусем сунчӗҫ пухӑннӑ хӑнасем. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев, Николай Скворцов.